Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, Naalakkersuisullu siulittaasuata qinersinissamik ataasinngormat nalunaaruteqarnera sammingaatsiassavarput, isiginnaarluarisi. Inatsisartunut qinersineq aprilip 17-ianni 24-niluunniit pissaaq. Tamanna Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiortunik ataasinngormat ualikkut aggersaanermini nalunaarutigaa. Upernaaq manna qinersisussanngorpugut, Inatsisartunullu qinersinissaq aprilip 17-ianni 24-niluunniit pissanersoq Inatsisartut qinersinissaq pillugu immikkut ittumik marlunngorpat ataatsimiittussat tamanna aalajangigassaat Naalakkersuisut siulittaasuata oqaatigaa. Sooq upernaaq manna qinersissanersugut Kim Kielsenip piffissami sivisuumi eqqarsaatigisimavaa. Peqqutaasut arlaqartut siulittaasup oqaatigaa ilaatigut partiit qineqqusaarlutik aallartereersimammata qinersinissaq piffissanngortoq oqaatigalugu. Taamaalilluni Inatsisartut qinersivissap ullua aalajangertussanngorpaat. Qineqqusaarneq ingerlanneqalereermat. Taamaammat nalilersugassat arlaqaaluttaqattaarput. Inatsisartut politikkikkut inni qinigaapput suliassatik tunulliullugu qineqqusaarneq aallutissagunikkit Inatsisartut ataatsimiinneranni tulluartut isigivallaannginnakku. Aamma partiit ataasiakkaat qineqqusaarnissamut tunngatillugu oqariartuuteqareerput, siunnersuuteqanngillat, oqallisissianik pilersitsinik saqqummiussaqarnikuupput. Aamma oqarsinnaavugut soorunami sineriassuatsinni tamakkua tungaatigut malinnaasartut imminut ekspertitut tassa ilimannittutut taakku naliliisaqattaarneranut tunngatillugu oqarsinnaavugut tassa piffissanngorsuara. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen qinersinissamik ulloq taanna nalunaaruteqarmat pulaartigaarput. Aprilillu 17-ianni 24-niluunniit qinersinissamut sooq piffissaalluarnersoq aperiganni taanna ima akivoq. Tassa uani massakkut Inatsisartut nutaassat periarfissaqassapput upernaaq manna aamma suliassaminnik aallartitsillutik naalakkersuisunngortussallu nutaat ukiariartornissaannut tunngatillugu aamma piareersarluarsinnaassapput siunnersuutissaminnut aningaasaqarnissamullu aamma inatsit ilusissaa aamma aaqqissorlugu ilusilersorlugu ingerlassinnaassagaat. Tassa tamakku saniatigut aalisarnermut inatsit taanna aalajangiiffigisassaq annertoorujussuaq imaat piffissamilu kingullermi eqqartorneqangaatsiartoq. Ilaatigut Inuit Ataqatigiit Siumullu akornanni aamma isumaqatigiinngissutaalluni. Tamanna aamma maannakkut qinersisussanngornermut pissutaava? Tamakkua taakkarterneqaqattaarsinnaapput, oqarsinnaavoq inatsiserpassuit massakkut naalakkersuisooqatigiit oqallisigissaagaluarpaat, 30 sinnerlugit siunnersuutigigaluarpagut, aamma aappassaaniigassat pingajussaaniigassat allat sammineqartussaapput. Aamma Inatsisartuni ilaasortat assigiinngitsorpassuarnik siunnersuuteqarsimapput. Kisianni aalajangerpunga massakkut piffissaaseq qinersinissamut tunngatillugu. Peqqutit assigiinngitsut oqimaalutarluarlugit tassani taamatut aalajangerpunga. Erniinnannguaq uterfigeqqissavatigit, Kim Kielsen. Tassa qinersinissamik suaaruteqartoqarneq illuatungiliuttut Demokraatit aamma partiimik pilersitsiniartup imaat tuaviortariaqalersup piffissaalluarsorai. Isumaqarpugut pitsaalluinnartoq massakkut tassa qinersisoqartissallugu, aamma taanna ulluni kingullerni oqariartuutigivarput, taamaammallu aamma nuannaarutigisorujussuarput Demokraatininngaanniit massakkut suaarutigineqartoq. Altså, jeg synes, det giver god mening, for isumaqarpunga piffissaalluartoq upernaakkut qineqqusaarneq, taama taangajalluinnarpara. Upernaakkut ataatsimiinneq qineqqusaarfiungaatsiassagaluarmat isumaqarpunga Kim Kielsen eqqortumik eqqarsartoq. Michael Rosing Demokraatinit ukiaq anisoq partiiliorniarluni atsiornernik maanna katersivoq. Atassut Inatsisartunut qinersinissamut sassartitaqarnissaminut atsiornernik katersereersoq. Vittus Qujaukitsoq atsiornernik tunniussereeraluarpoq, taamaattoq atsiornerit 200 akuerineqanngimmata katersussanngortoq KNR-imit ullumi saqqummiupparput. Michael Rosingillu partiiliani qinersinissamut angumeqqutissappat atsiornernik amigaateqarami katersisariaqarpoq. Og det er ikke helt sikkert, at vi kan nå at få dem, men vi har en plan B. Angumerisinnaanissaat ilimananngilaq. Iluatsissanngippalli piareersimavugut. Kattussaqateqarluta qinigassanngortissinnaavugut. Qinigassanngortittut atsiornerit 40 50-illuunniit katersuinnassavaat, taakkua angumerisinnaavagut. Kim Kielsen tassa qinersinissamut qilanaartunnguaqarpoq uani. Kisianni aamma ullumi paasivarput tassa Siumumi ilaasortaasimasup maannalu partiiliorniartup atsiornerit aamma uani aatsaannguaq oqaatigineqaraluartut tunniussaasi ilaat akuerineqanngitsoortut. Taama tusarnerit maanna atorluarlugu qinersinermi ulluliivit? Tamakkua eqqoriaasaqattaarnerit atorsinnaanngillat aamma. Sooruna atorsinnaanngillat? Kusanartutut isiginngilara taamatut uani malittarisassat ersaaqqeqqissaartarput qanoq ittut tunniussaqarterissanersut. Uanga issarli nalilersuisaqattaarujoorpunga killissaa aamma qaqugukkut qinersissanerluta taanna suaaritiginissaa. Nalilersuinermi pingaarnertut massakkut ilaat suna arlaat ataaseq taasinnaaviuk? Suna tamaviisa oqimaallutagassaapput, suna tamaviisa qinersinissamut oqimaallutaat ataasiinnarneq ajorpoq. Suna tamaviisa qanoq ittut ingerlasoqarnersoq allatigullu uani pingaarnerpaavoq Inatsisartunngortussat nutaat alloriarfissaat pitsaanerpaaq aqqutissaa tassa periarfissaq atorsinnaassagaat. Tassa upernaakkut massakkut qinersineq massakkut maajimi taama aallartissappata taava tassani siunnersuutit assigiinngitsut suliarisinnaavaat taavali ukiariartornerani tassa tamakkua sukumiisut oqimaatsit suliassat assigiinngitsut aamma isummerfigilersinnaassallugit. Maannakkut naalakkersuisooqatigiinnissinni tassa partiit arlaqartut suleqatigaasi. Suleqatigiinnersi ima iluaqutigaajuk allaat qinersinerup kingorna aamma taakkua suleqatigeeqqissinnaallugit? Uani qinersisartut taanna aalajangigassarivaat kikkut issiassanersut, kina oqarami uanga qinigaassasunga naluara tassa qinersisartut tamanna aalajangigassarivaat. Kisiannimi tassa qinersinermik ulluliigaanni aamma iluatsinniagassat tamakkununnga ilaasarput tassa qinersinerup iluatsilluarnissaa ingammik partiit eqqarsaatigalugu. Tassami, tamanna aamma taamaappoq. Tassami oqaatigisinnaavarput oqimaallutagassat assigiinngitsorpassuupput kisianni aalajangiisuussat tassaapput qinersisartut. Uanga ataasiinnarmik tunniussaqarsinnaavunga. Aamma illit taamaammat uani qinersisartut tamanna aalajangigassarivaat. Taanna aalajangigaat ataqqisissaavarput uagut sassartut. Ajunngilaq, tamanna taama tusarluarluta Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasuat qujanarsuaq maanga takkukkavit. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartunut qinersinissaq suaarutigereeraalu Inatsisartut upernaaru ataatsimiinnissaanni aalajangiiffigisassatut siunnersuutit oqaluuserineqartussat annertuut soorlu aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut mittarfiliornernullu aningaasaliissutissat oqaluuserineqassanngillat. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukiuni arlaqartuni oqallisaasoq. Taamatullu 2014-imi Inatsisartunut qineqqusaartoqarnerani annertuumik qineqqusaarutaasimasoq Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinneranni allanngortinneqartussaagaluarpoq. Aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut ukioq kingulleq septembarip tungaanut tusarniaassutigineqartoq inuiaqatigiinnullu aningaasarpassuarnik naleqarsinnaasoq aalisarnerup iluani soqutigisalinnik soorlu KNAPK-mik Sulisitsisuniillu annertuumik isorineqarpoq. Isornartorsiuisoqaraluartoq annertuumillu oqallittoqaraluartoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerminni siullermeerpaat amerlanerussuteqartullu akuersissutigalugu. Aalisarnermiit mittarfinnut saariarta. Una mittarfik piffissaliussaq malinneqassappat septembarimi tallillugu aallartinneqartussaagaluarpoq. Aamma Ilulissani mittarfiup tallineqarnissaa Qaqortumilu mittarfissap aningaasaliiffigineqarnissaat Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni aalajangiiffigisussaagaluarpaat. Mittarfiliortiternissanut aningaasat avataaniit atorniarneqartut ikinngillat. Mittarfiit pingasut sanaartorniarneqartut katillugit 3,6 milliard koruuneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taakkunannga 2 milliard koruunit missaat avataanit taarsigassarsiariniarneqarput. Aningaasallu taakkua mittarfiliorniarnernut pilersaarusiortunut, tassa Kalaallit Airports A/S-imut taarsigassanngorlugit ingerlateqqinniarneqaraluarlutik. Inatsisartunut qinersissanngornitsinni mittarfiit marluk tallineqarnissaannut taamatullu Qaqortumi mittarfiliornissaq pillugu politikkikkut suliat qanoq pineqassanersut Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen aperaara. Taanna siullermik ima akivoq. Tassa taama aalajangertoqassagaluarpat, suli aalajangertoqanngilaq Inatsisartunut qinersinissaq qaqugu pissanersoq. Aatsaat tamanna pissaaq Inatsisartut immikkut ittumik ataatsimiiaqqusaallutik marlunngorpat marsip 13-ianni inatsisimi siunnersuut qinersinissamik imalik ulluliisorlu. Taanna siullermeerlugu aappassaanerlugu pingajusaanerlugulu naammassillugu aalajangerpassuk aatsaat Inatsisartuni qinersinissaq qaqugu pissasoq aatsaat tassani suaarutigineqassaaq. Suaarutigineqassappat qinersinissaq qaqugu pissanersoq. Taava tassanngaanniit, piffissami tassanngaanniit, tassa marlunngorpat tamanna pissappat, marlunngornerminngaanniit marsip 13-ianninngaanniit suliat maannamut ingerlassasut tamarmik unikkallassapput, Inatsisartutigoortumik suliat, aamma Naalakkersuisutigoortumik suliat, aatsaallu aallarteqqinneqarsinnaassallutik, nutaamik qinersineq qaangiuppat Inatsisartut nutaat ataatsimiigiarpata, inissitsisereerpata, Naalakkersuisunillu pilersitsisereerpata. Tassa aamma imaappoq mittarfiliornissaraluit taakku unitsikkallarneqartussaassapput. Tassami Inatsisartuni aalajangigassartaat, aamma Naalakkersuisuni aalajangigassartaat taakku unikkallartariaqassapput. Piareersarnerit assigiinngitsut soorunami taakku ingerlanneqarsinnaapput. Kisianni aalajangiisoqarsinnaanngilaq qinersinissaq nalunaarutigineqarneraninngaanniit qinersinissap qaangiunnissaata tungaanut. Oqaluuserisassanut ilaagaluarput aalisarnermut inatsit taanna 2014-imi ila aamma oqaluuserineqartupilussuaq. Taanna aamma kinguartinneqassava? Tassa oqaluuserisassat tamarluinnaqqissaamik oqartarnittut kivipput. Kivissapput qinersinissaq marlunngorpat 13 marts aalajangiunneqassappat qaqugu pinissaa. Taava tassa upernaaq manna ataatsimiinnissamut piareerikkaluakkatsinnut oqaluuserisassat nassiussat Naalakkersuisuninngaanniit, Inatsisartuninngaanniit, ilaasortaninngaanniit, partiininngaanniit taakku tamarmik unikkallassapput aamma ingerlaannarlutik tiguneqarsinnaanavianngillat qinersineq qaangiuppat aatsaat nutaamik saqqummiuteqqeqqaarlugit, nutaamik isummerfigeqqeqqaarlugit aallaqqaataani aallartinneqartariaqassapput. Aa, tassa imaappoq aalisarnermut inatsit aallaqqaataani aallarteqqinneqassasoq. Aap. Inatsisartunngortullu. Naalakkersuisunngortussat aalajangiussimassappassuk aalisarnermut inatsimmi taamaattumik imaluunniit allaanerusumik saqqummiussinissaq taava taanna aallaqqaataaninngaanniit aallartissaaq. Makkumi Inatsisartut siunnersuutaat nalinginnaasut massakkullu tigoriikkassat tamakku qanoq pineqassappat? Tassa tamarmik kivissapput. Aatsaat qinersineq qaangiuppat qanoq pinissaat isummerfigineqassalluni. Inatsisartut siulittaasuat Lars Emil Johansen, qujanarsuaq maanga peqataagavit. Qujan illillu. Utoqqartatta ilaat nunatta politikkikkut ingerlanneqarneranut malinnaalluartuusarput. Inatsisartunut qaammatip tulliani qinersisoqartussanngornera Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiannit ilaasortanit oqaluuserineqarpoq. Aallagaqaati. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortat Inatsisartunut qinersinissaq pillugu politikkerput. Siusilaalaaraluarpoq kisianni Naalakkersuisut naalagaagami tassa ajoqutissaqanngilaq. Apersukkatta ilaat qinersisoqarnerit tamaasa qinersiartortarput. Qinerseqqaartalaarmiippoq naak tamaasa qinersiartortarput. Pikkorikkaluaqaaq kisianni. Utoqqaalli uku partiimut aalajangersimasumut qinersikkajuttuusarput. Tassami Qaqorsuarli partiit taakku uagut qinertakkakka suli attappakka. Kisianni oqarsinnaanngikkallarpugut maannakkut soorlu isinersoq. Nungukkaluarlu maannakkut isa. Ilaalli isertugaqannginnerupput. Uanga Atassutaaneruvugut. Atassumik qinersineruvugut. Kisianni ilaasortaffeqanngilagut, naqisimaneqanngilagut. Taava perusukkutta kinannguarluinnaq kinarsuarluinnaq qinersinnaavarput. Qineqqusaartussalli utoqqarnit ukunannga qinerneqassugunik oqallorissuusariaqassapput. Apeqqutaasarpoq kina oqalullaqqinnersoq. Kisianni siumuusarpunga. Qineqqusaartut oqallorinneri anguniagalu tusarnaarlugit pikkiinnarpaarpakka. Taava pikkorikkaluaqaaq kisianni ilaat kisianneqartarput. Inatsisartunut qinigaasussat utoqqaat atugarisaat samminerussagaat qinersisartut aalajaasut isumaqarput. Angalanikkut taavalu utoqqaat atugarisaat ajoramik maani Kujataani. Amigaateqaqaagut. Kinguleritsittaramisugut utoqqaat. Maannakkut meeqqanut politikki qatsutilerparput. Ullut tamaviisa taakku, taakku, taakku. Politikkikkullu ulluni makkunani pisut aamma allat malinnaaffigineqarput. Radiukkut tusarnaartarluni maluginiakkami ilagivaa suliassat uku pingaarutillit maanngareertinneqarmata. Suna? Mittarfissat. Inuussutissarsiornermi inatsit. Utoqqaalli uku politikkerit ilaannut qatsussisimapput. Qinigaagaangamik partiinut allanut nuuttarneri. Qinarsartuulluni partiinut allanut nuuppallakkaangat qia soorunartuullugu misigisarput. Inatsisartunullu qinersineq qanoq inerneqassanersoq utoqqaat uku apeqqutaasippallaanngilaat. Pissanganaq ajorpunga. Ajorsarama ajugaagimani tassa assigiissippakka. Qeqertat nunaqarfittut inerisaqqinniarneqalerpoq. Qaanaap eqqaaniittoq qeqertat 1980-ikkut qiteqqunneranni nunaqarfittut akuerisaajunnaarpoq. Qeqertallu eqqaani piniagassaqarnera pissutaalluni inunnik 20-30-llu missaannik taamanikkulli ukioq naallugu inoqartuarsimavoq. Qeqertat ullumi qanoq inissisimanersoq qimerluulaariartigu. Nunatta naatsorsueqqissaartarfia naapertorlugu qeqertat 22-nik maanna inoqarpoq. Nunatsinni illoqarfiit nunaqarfiillu tamarmik innaallagissiorfeqartut qeqertat Qaanaamiit kimmut 40 kilometerisut ungasitsigisumiit itorpasitsigisumiittoq kisimi innaallagissiorfeqanngilaq. Taamaallaallu generatori innaallagissamik pilersuisutut atorneqarluni. Innaallagissiorfeqannginnamik TV-kkut, raatiukkut, internettikkut oqarasuaatikkullu attaveqanngillat. Avammullu attavituaraat satellittelefoni, tassa qaammataasiaq aqqutigalugu oqarasuaat. Pisariaqaraangallu aatsaat atorneqartartoq. Qeqertat nunatsinni inoqarfinni kisiartaalluni avammut attaveqanngitsoq ammaqqinniarneqarpoq. Aningaasanummi inatsimmi allassimavoq 18,4 millionit koruunit Inatsisartut immikkoortitsisimasut. Aningaasat taakkua innaallagissamik imermillu pilersuiveqalernissamut atorneqassapput kiisalu pisiniarfimmut attaveqaatinullu aamma atorneqassallutik. Tamannalu Avanersuarmiunit nuannaajallaatigineqarpoq. Naak qeqertat pisortatigoortumik nunaqarfittut 1980-ikkut qeqqata missaani akuerisaajunnaareeraluartoq ukioq naallugu inoqartuarpoq sulilu inoqarluni. Aasakkut qilalugaqarluartarnera ukiukkullu qaleraleqarluartarnera pissutaalluni qeqertat najugarineqarpoq. Atugassarititaasullu pitsaanerpaanngikkaluartut Qaanaamiit Siorapalummiillu allaat qeqertanut nuukkusuttoqarpoq. Ilaana nuukkusuttoqarpoq. Inuit susaasarpakka taamatut oqaluttut qeqertanik illussaqaraluarmat nuussagaluarpunga. Tassa kallerinninga immaqa kinguarsaataalaaginnarunarami nerisarneqalerpat taava qeqertamut nuuttoqarnersoq ilimanarluinnarpoq. Qeqertanimi ukioq kaajallallugu piniagassaqarluartarpoq. Qeqertani qaleraleqarpoq ukiuunerani, qaleralippassuit taqqama illikkaqattaalaaginnarluni amusassarpassuit taqqama aamma aasakkut qilalukkerisarput, qilalugaamasarput, piassammi nuuttuannangajappaat ukiut tamaasa. Inuussutissarsiornikkullu periarfissaqarluarmat qeqertani najugallit qeqertat ineriartortinneqarnissaat kissaatigaat. Neriutingaatsiarpara assut qangarsuarli anguniartuaratsigu taqqassumik nukissiorfeqalernissaa aamma imeqalernissaa qangarsuarli tassa eqqartortuagarput kiisami Naalakkersuisut illikartitsiumammata paasinnilersimammata aamma qalerallit Qaanaamut tunisaanera ikalingaatsiarnikuummat amerleriangaatsiarnikuummata neriulluarnarpoq. Nunatsinni politiit Danmarkimi politiit assigalugit aningaasarsiaqalersinnaanissaat sulissutiginiarlugu kunngeqarfimmi politiit kattuffianni siulittaasup nunatsinni tikeraarnermini neriorsuutigaa. Sullisit tassa uniformit assigiit, suliat assigiit, taamaattorli nunatsinni politiit Danmarkimi politiinut sanilliullugu aningaasarsiaat ikinnerupput. Allannguisoqarsinnaanersorli uumap tassa politiit kattuffianni siulittaasup misissuiffiginiarpaa. Politiit akornanni aningaasarsiat assigiinnginneri akuerineqarsinnaanngitsoq maaniinnermini malugilluarsimavaa. Jamen, det har gjort et stort indtryk, at Kalaallit Nunaanni Danmarkimilu assigiinngitsunik akissaasersuineq paasisinnaanerulerpara. I Grønland og i Danmark. Nunatsinni politiit naammasseqqammisut suli tapeqaratik ukiumut akissarsiaraat 210.641 koruunit. Danmarkimili politiitut ilinniakkaminik naammasseqqammisoq tapit ilanngunnagit ukiumut 269.970 koruuninik aningaasarsiaqartarpoq. Taamaalilluni aningaasarsiat 59.329 koruuninik nikingassuteqarput. Nunatsinni politiini tjenestemandit Danmarkimi politiinut akissarsiatigut atorfeqarnikkullu atugassarititaasut assinginik tunineqarnissaat akissaatit pillugit isumaqatiginiarnermi kingullermi itigartinneqarpoq. Politiit Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu atorfilinnit sulinermi pitsaanerusunik atugassaqartinneqalersinnaanerat itigartitsinermi tunngavilersuutigineqarluni. Nunatsinni politiit aningaasarsiaat atugassarititaallu pitsanngorsarneqarnissaat kattuffiup siulittaasuata sulissutiginiarpaa. Og kollegerne i Grønland er fuldstændig ligesom Kalaallit Nunaanni suleqatigut Danmarkimi suleqatitsitulli naleqarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni suleqatitta atukkamikkut pitsaanerusumik inissisimalernissaat pisinnaasarput tamaat sulissutiginiarparput. Taamaalilluni Kalaallit Nunaanni politiit atukkatik iluarisimaarnerulerniassammatikkit. Med de forhold, man bliver budt. Politiit akissaataat pillugit isumaqatigiissut maanna atuuttoq 2020 tungaanut atuutissaaq. Nunatsinni iggarisut ilaat Inunnguaq Hegelund kalaalimernit nutaaliatut imerniartarfimmi sassaalliutigai. Neriniartarfik ataavartussaanngilaq, tassa nunat allat assigalugit pop-upitut taaneqartartutut pilersinneqarami. Ulloqeqqanut ratsi annerpaamik. Ulloqeqqanngilaattaa piareersaatit kingulliit igasup piareersarpai. Ullumikkut pujuukkat seernartukujuit mattaapanertut, orsut, qiporaq, raajat. Inunnguaq Hegelundip kalaalimernit nalinginnaasumik suliarineqartarnerattut sassaalliutigisarniarpai. Tamaasa nutaaliaanngillat aamma suaasaqarlutalu tuttusukkulummut tamakku assigiinngitsut ila panertut, panertut panertuuinnassapput, mattaa mattaaginnassapput taamatut ingerlallugu. Maani imerniartarfimmi takussimi nerisassanik misigisaqartitsinissaq igasup neriuutigaa. Nuannisarnissaq taannartaa mamarsartitsinissaq taanna pingaarnerpaaq. Miki, 2 minut uanga raajaruk ingerlatileriarlugit. Kalaaliminernik sassaalliinermi ulluinnarsiorpaluttumik sassaalliisarnissaq pingaartinneqarpoq. Soorlu takusinnaavarput maani servietteqanngilagut nerrivimmi, køkkenrulleqaannarluta taamatut ila, puutaa allaanerulaarluta, assut tunngalluta nunamut. Inunnguup kalaalimernit maani apriilip qiteqqunnissaata tungaanut sassaalliutigisassavai. Taamaaliornikkut kalaaliminernik sassaalliisoqarluarsinnaasoq ersersinniarpaa. Uku imatut ilai suliariuunngikkaluarluta, kisianni panertut ila panertuut panertut assigiinngitsuupput. Mattaat ila taakku ingerlalluarniarlutik takutillugu aamma kalaalimernit taakku nunatsinninngaanneersuineq atorlutik ingerlasinnaasoq takutinniarlugu aamma. Neriartortut ilaat qiporaq uuttukkani pakatsissutiginngeqaa. Ajunngilaq mamaq aamma aqitsuinnaagami. Naa, allaanerusutaanut malugisimaqaaq. Kisianni nuanneq qangali tassa perusutarput. Taanna maqaasisartagarput ila ulloqeqqani tamakkuninnga kalaaliminertunik kusassagaanngitsunik ila neriniartarput. Tassa taanna qangali maqaasisarput. Nuannaaqaagut ammarmik ila. Assut. Nerilluarisi. Qujan. Nipilersortartoq tusaamasaq Jørgen Kleemann pingasunngormat 95-inik ukioqalersoq ilaqutariinnit kammalaataannillu Nuummi nalliuttorsiutigineqarpoq. Jørgen Kleemann nipilersornermik tusarnaartitsinermini inuppassuarnik nuannaartitsisartoq 95-inik ukioqalerpoq. Jørgen Kleemann Upernaviup eqqaani nunaqarfimmi Aappilattumi 1923-mi marsip arfineq-aappaani inunngortoq maanna Nuummi utoqqaat angerlarsimaffianni Ippiarsummi najugaqarpoq. Inuunermi annersaa Upernavimmi najugaqareerluni Nuummut 2010-mi nuuppoq. Jørgen Kleemannip ilisarisimaneqaatigaa supputaasallaqqissutsi nuannarineqarluartunillu nuuteeqqanik arlalinnik meeqqanik peqatigalugit saqqummersititaqarluni. Jørgen Kleemann nersornaammik sølviusumik 2001-imi nersornaaserneqarpoq, 2014-imilu inuiattut ullorsiornitsinni, tassa juunip 21-anni, kulturikkut nersornaammik tunineqarluni. Jørgen Kleemannip nuannaaqisup killitsisimaqisuullu ajunngitsuliorterpassuani qutsavigai. Maannamut qujaniarfigalugillu eqqarsaatigalugit aamma misigisaqarnaqaaq. Tamakkugappereersut eqqarsaatigalugit sulisimanerit assigiinngitsorpassuit, misigisallu assigiinngitsorpassuit. Qujanianerinnarmik inuunera imaqarpoq. Jørgen Kleemann pilluaqquarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaagisi eqqaasitsissutigiinnarsinnaavara, unnussiorluarisi.